Ha setu ni ma stroll amañ bodet war an draezhenn, n'eo ket evit pesketa petamant evit surfiñ met kentoc'h evit deskiñ dec'h korollerezh ar redadeg. Al lodenn gentañ eo war an diskan O. Pezh a vo graet gant an daouarn hag an divrec'h eo evel-se sevel an divrec'h. Goude-se, komer ar vezh oc'h ober ur plin ha skarzh anezhi oc'h ober ar plin c'hoazh. O sevel an divrec'h, kemer ar vezh ha skarzh anezhi. O kemer ar vezh, skarzh anezhi. O kemer ar vezh ha skarzh anezhi. Setu evit al lodenn gentañ. Ha bremañ, eil lodenn an diskan da lâret eo pa grog Nolwenn da ganañ tri ger-stur tem ar redadeg evit ar bloaz-mañ. Bevañ, bodañ, bezañ. Evit bevañ e vo komeret an daouarn lakaet e-kreiz amañ war-zu ar galon ha reiñ d'an dud evel-se. Bodañ d'ar poent-se an daouarn n'omp lak gwell un dorzh gavotenn o tridal ha goude-se evit bezañ e teu an divrec'h da sevel war-zu ust ar penn ha goude-se an daouilin o treiñ an eil war-lerc'h egile. Un eil kwech neuze bevañ, bodañ ha bezañ. Un trede kwech, bevañ, reiñ war-zu an dud, bodañ an daouarn gavotenn o tridal ha sevel an divrec'h a-us d'ar penn evit bezañ frank gant an daouilin an eil war-lerc'h egile. Desket lugani ne zerin ket ma genoù Nerzh d'an holl bobl minoreled D'ar re wasket d'an dud d'ar red Harz al giz ar c'hi, hid al giz ar bleiz Betek ma vo ofisiel ar brezhoneg e Breizh.